TV. Sabha Pandita Pasemetonan Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali menggelar Pasamuan Agung Magenda Wirasa di Griya Agung Wangbang Pinatih, Padang Sambian. Pertemuan ini bertujuan mempererat pasemetonan sulinggih Arya Wangbang Pinatih. Pasamuan Agung Magenda Wirasa di Griya Agung Wangbang Pinatih, Padang Sambian, dihadiri oleh 22 sulinggih lanang istri dari seluruh Bali. Dalam kesempatan tersebut hadir pula para panglingsir serta pengurus pasemetonan dan pemangku Pura Botoh dan Sisya Siwa Murti Bali. Pasamuan ini diinisiasi oleh Dharma Upapati, Ketua Sabha Pandita Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali, Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih. Pasamuan Agung Sulinggih ini baru kali pertama digelar sebagai upaya meningkatkan persaudaraan dan kebersamaan, sekaligus menjadi media untuk saling mengenal sesama sulinggih dari trah Arya Wangbang Pinatih. Melalui forum ke-22 itu, para sulinggih secara bergiliran memperkenalkan diri terkait nama abhiseka, nama griya, nama guru nabe, dan domisili. Dalam kesempatan tersebut, Dharma Upapati, Ketua Sabha Pandita Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali, Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih, yang baru beberapa waktu lalu madiksa menjadi sulinggih, juga memperkenalkan diri kepada sulinggih lainnya. Sebelum digelar pasamuan seperti ini, para sulinggih Arya Wangbang Pinatih tidak begitu saling mengenal satu sama lain dan minim koordinasi. Sebagai sulinggih yang berasal dari wari yang sama, forum pertemuan ini diharapkan bisa merekatkan kembali pasemetonan Arya Wangbang Pinatih. Dharma Upapati, Ketua Sabha Pandita Pasemetonan Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali, Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih mengatakan, pasamuan ini memiliki makna strategis dalam upaya meningkatkan rasa solidaritas antar sulinggih maupun pengurus pasemetonan Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali. Pasamuan seperti ini akan rutin digelar 3 bulan sekali secara bergilir di masing-masing griya sulinggih Arya Wangbang Pinatih di seluruh Bali. Setiap pasamuan akan dibahas berbagai topik berbeda dan masalah keumatan. Pasamuan ini sekaligus ingin menyampaikan pesan kepada wari Arya Wangbang Pinatih di mana pun berada, bahwa wari Arya Wangbang Pinatih telah memiliki 22 orang sulinggih di seluruh Bali. Diharapkan seluruh wari kini bisa memanfaatkan keberadaan mereka untuk berbagi keperluan muput upacara panca yadnya. Selain khusus membina wari Arya Wangbang Pinatih, keberadaan sulinggih ini juga diharapkan bisa memberikan tuntunan kepada umat Hindu secara umum dalam rangka meningkatkan SDM umat Hindu dan menjaga keajegan dan kelestarian adat dan budaya Bali. Napi antuk ring pasemetonan paiketan Arya Wangbang Pinatih seluruh Bali, sejagat Bali, mangda sasauningan kawentenan Ida Dane sareng sami, nanak raka oka rai sareng sami, mangda sauningan nanak oka-oka sareng sami madue sampun sulinggih, sesungguhnya sampun wenten 11 diri sane kauningan mangkin, mangda tatas sauningan, mangda prasida antuk nglaksanayang yadnya, sajeroning yadnya, mangda nitening yadnya niki kasauningan antuk Ida Sang Sulinggih sane wenten ring sajeroning Arya Wangbang Pinatih. Mugi astu Ratu sareng pasemetonan kasulinggihan ring Arya Wangbang Pinatih sampun mapupul kadi niki. Mugi astu damuh Ida oka nanak sareng sami ring sajeroning paiketan pasemetonan sida ngamangguh karahayuan, ngamangguhang kadirgaan yusa, kaslametan sareng sami. Salah satu program kerja jangka pendek yang lahir dari pasamuan perdana ini adalah mendata sulinggih dan meningkatkan koordinasi dan komunikasi, serta menyusun sesana kasulinggihan pasemetonan Arya Wangbang Pinatih.